Oke, sahabat berburu kicau burung. Hari ini kita akan memikat burung menggunakan getah cempedak atau seperti buah nangka dia pohonnya. Kemarin sore sudah saya kikis beberapa bagian dari batang pohon cempedaknya, dan pagi ini sudah saya ambil getahnya yang sudah bisa dipakai jadi pulut. Kita akan mencari burung-burung burcil. Di kebun kelapa ini masih banyak burung-burung korlapnya, kolibri, dan burung kecil yang lainnya. Oke. Ini dia sudah saya pasang pulutnya, setancapan di batang pohon pisang. Kita menggunakan medianya juga untuk mengundang burung-burung kolibrinya, burung kecil lainnya, dengan burung kolibri kelapa hasil pikatan saya yang sudah saya rawat. Tentunya sudah bisa dipakai untuk memikat ya. Oke, ikuti terus channel saya. Kita langsung saja. Masih ini saya tadi menggunakan yang pulut getah dari batang cempedak. Oke, saya akan bersihkan menggunakan minyak kelapa getah yang menempel pada bulunya, baru kita campur nanti. Ini dia minyaknya, itu yang buat pikat.